atu le awe o sunesi na ipese. Ia tāpena loa ngana, amen. O te lole le iafi afi, we sa ini le tua. You've come tonight to seek God. And so as we pray and as we sing tonight, welcome Holy Spirit. Let that be our prayer tonight, amen. Iafi o mai lena no pa ile le iafi afi, hallelujah. Fill us with your